Лыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганба ҳтәыла азныкчаратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа алархәны аилатәара мҩаԥигеит. Аԥсни Урыстәылеи русеицура аҳәаақәа ирҭагӡаны ҳтәылаҿы раԥхьаӡа акәны имҩаԥысуеит ашкол хәыҷқәа рдиспансеризациа. Ахимиа, абиологиа, агеографиа, абарҭ амаҭәарқәа рхырхарҭала рдыррақәа издырҳауеит аԥсуа рҵаҩцәеи аҵаҩцәеи. Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганба ҳтәыла азныкчаратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа алархәны аилатәара мҩаԥигеит, ҳтәылаҿы ишьақәгылаз аполитикатә ҭагылазаашьа иалацәажәеит. Иара убасгьы иазааҭгылеит аерманцәа реилазаара ахантәаҩы иҟаиҵаз ааԥхьара. Аиԥылара аартуа Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганба азинхьчаратә усбарҭақәа рахь ихы нарханы ҭабуп ҳәа реиҳәеит инарыгӡаз русуразы. Аԥсны Ахада иалхрақәа актәи атур ҭышәынтәаланы имҩаԥысит, аха уи ашьҭахь ҳажәлар рыбжьара ицәырҵит аибарххарақәа. Уи инашьҭарххны ҳтәыла аерманцәа реидгыла ахада Алик Минасиан Аԥсны анапхгарахь ааԥхьара ҟаиҵеит алхрақәа раан аерман уааԥсыра рыхьчаразы агарантиа рыҭаразы. Тут речь идёт и о голосовом, как бы, записи голоса одного из молодых людей и последующей официальным заявлением армянской общины. Ну, молодой человек, вы все знаете, Ганба Энвер Заурович, это мой родной племянник. Может быть, с этим было связано стремление как бы раздуть, но это совершенно другие вопросы. Вот. И заявление армянской общины по данному поводу, что идёт запугивание и так далее. Вечером армянская община собиралась, не только армянская, наверное, и те, кто их поддерживает. Было вторичное заявление, в котором армянская община обращает наше внимание, вот наших здесь сидящих, нас всех, внимание на то, что запугивали глав администрации сёл, запугивали сельское население. Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганба аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзуреи аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи излахәу апрокуратура хада ахылаԥшрала аоперативтә гәыԥ аԥҵаразы адҵа ҟаиҵеит. Ишьақәгылаз аҭагылазаашьа еилыргатәуп, уи аҭышәынтәаларазы аусқәа мҩаԥгатәуп, иҳәеит Валери Бганба. Мы должны этот очаг напряжения, ну, я не знаю, локализовать, потушить, привести там в соответствие со всеми, потому что разрастание этого очага напряжения может вызвать нехорошие процессы, тем более есть заявление в Гагрское РОВД, насколько я информирован, заявление от Дащян, Самвел, по-моему. Заявление есть, как меня проинформировали, есть как бы врачебные справки. Не знаю, уточните, пожалуйста. Да, конечно, об избиении Дащян группой, ну, будем говорить, тоже наших, тех, кто работает на выборах. Едуард Дашьан, Самвел Дашьан иуа, Гагратәи амилициа иадҵаалаз, Facebook ихатә даҟьаҿы ианиҵеит иҟоу аинформациа шиашам. Едуард Дашьан уи шҵаҵӷәыдоу азы аинтервиу аҭара дазыхиоуп. Соответственно, по такой процедуре обязательно должны туда на место прибывать сотрудники милиции. Они туда прибыли, получили от него объяснение, заявления пока нет. Материал мы сегодня сформируем и направим в Гагрское РОВД. По предварительным данным, скажу так, его опросили, и он в ходе опроса заявляет о том, что в отношении него были причинены, так сказать, телесные повреждения там, со стороны его братьев-однофамильцев, так он пока говорит. Но заявительского материала нет. Материал соберём, мы его вызовем, соответствующим образом проведём работу. То есть Я думаю, что это надо под эгидой вот этой группы, конечно, и в МВД. Давайте не будем там оставлять в Гаграх. Ну, по процедуре они должны провести именно так, но после этого, конечно же, Да, я думаю, что под контролем Генеральной прокуратуры мы всё это сделаем. Касаемо той информации, которая вчера в социальных сетях распространялась со стороны армянской общины, Мы пока официально не получили, ждём документа, так, в принципе, готовы реагировать. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр инапынҵақәа назыгӡо Роберт Киут иазгәеиҭеит, аҵыхәтәантәи аамҭазы аҭыԥ змоу ахҭысқәа ҳасаб рзуны аусбарҭа аӡбамҭа шаднакылаз аерманцәа реиланхарҭақәа рҿы ашәарҭадара алыршаразы азинхьчаҩцәа ргәыԥқәа ҷаԥшьаларц азы. Аԥсны апрокурор хада инапынҵақәа назыгӡо Дамир Кәыҵниа азинхьчаратә усбарҭақәа русзуҩцәа ркоординациатә еилатәара аҳәаақәа ирҭагӡаны аҭагылазаашьа аҭҵааразы ажәалагала ҟаиҵеит. Дамир Кәыҵниа иажәақәа рыла, ари акоординациатә еилатәара аҩныҵҟа зыӡбахә ҳәоу ахҭысқәа ирыдҳәалоу азҵаарақәа рылацәажәара алыршахоит. У нас есть координационное совещание под эгидой генерального прокурора. Силовики входят в это координационное совещание. В рамках координационной работы проводить и обсуждать все вопросы, связанные с теми событиями, которые вы осветили. Со стороны прокуратуры та необходимая работа, которая должна будет проведена, всё будет сделано. Все проверочные мероприятия, все необходимые исследования будут назначены, проведены, дана правовая оценка. Что касается запугивания населения, мы проводим комплекс мероприятий на упреждение, с активистами общаемся, вызываем. Горячо извиняюсь, там речь шла в заявлении не о том, что начали, а о том, что уже было. Поэтому, наверное, должен Минасян представить вам какие-то Это уже входит, да. Вот только утром получил я материал. Ну да. Ну, материал там как заявление, два заявления, я не знаю, одно заявление нам поступило, второе заявление у них есть тоже. А вот эти голосовых, которые ходят по городу. Ну, однако эти голосовые сложно доказуемы, конечно. И лицо, которое будет распространять его, обычно отказывается от своих слов. Обычно так. Ну, тогда, чтобы вот закончить этот вопрос, связанный как бы с моим именем, я хотел бы ещё два вопроса, чтобы вы были в курсе дела. Первое, это когда подписывалось второе заявление армянской общины, были ряд предложений пойти к исполняющей обязанности президента домой и там решить вопрос. Я хотел бы, чтобы вы проверили, спросили у Минасяна, кто это предлагал и как собирались они решить вопрос со мной, с исполняющей обязанности президента. Вот. И второе, в сети также гуляет голосовое, тоже недоказуемое, да, оскорбление в адрес моей семьи. Я хотел бы, мы потом этот вопрос тоже поднимем, чтобы вы проверили, ходят ли где куда-то мои сыновья на какие-то штабы, принимают ли участие в каком-то выборном процессе, агитируют ли за кого-то штабы. Я хотел бы, чтобы вы процесс вот этой проверки тоже проверили. Аиԥылара ахыркәшамҭаз Валери Бганба иҳәеит, зыԥсшьара нҵәаз аусзуҩцәа русурҭатә ҭыԥқәа ирзахынҳәырц. У нас все были в отпуске. Я уже работаю больше месяца. Сколько у нас отпуск длится? Пожалуйста, пожалуйста, посмотрите указ. Ну, наверное, я тоже так думаю. Посмотрите, пожалуйста, указы. Посмотрите, кто не вышел на работу. Давайте, пусть выходит на работу. Понимаете, ну, первый тур как-то пять человек, наверное, население в Абхазии не такое большое, мы как-то глаза закрывали, что участвуют и работники, те, кто не имеет права участвовать в агитации и пропаганде, так сказать, да. Но сейчас уже второй тур, два человека, наверное, они без госслужащих как-нибудь соберут своих сторонников и проведут те мероприятия, которые им нужны. Поэтому давайте так, уважаемые коллеги, это только от нас зависит, чтобы мы смогли, насколько возможно, максимально соблюсти закон о выборах. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Арратә уалԥшьеи арратә маҵзуреи рзы Аԥсны азакәан инақәыршәаны, ихы дақәиҭтәуп аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура ахантәаҩы Дмитри Қәычбериа. Аамҭала Аԥсны ашәарҭадаратә маҵзура ахантәаҩы инапынҵақәа рынагӡара идҵоуп ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Алхас Чычба. Абри азы аусԥҟа инапы аҵаиҩит Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганба. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ инапынҵақәа наигӡалоит Зураб Марганиа. Аусԥҟа инапы аҵаиҩит Валери Бганба. Зураб Марганиа ареспублика амчратә усбарҭақәа хылаԥшра риҭалоит. Атәыла апрокуратура ахада агәаҭарақәа напы анаркит аерманцәа реилазаара ахантәаҩы Алик Минасиан иҟаиҵаз ааԥхьара инамаданы. Уи аҟны аерманцәа реилазаара ахаҭарнак иҳәоит аинтернет аҿы анҵамҭақәа шрыладырҵәо атәылауаа Бганбеи Ванабеи зполитикатә дунеихәаԥшра ргәамԥхо аерманцәа рышьклаԥшразы. Абарҭ афактқәа рзы агәаҭаратә усмҩаԥгатәқәа азгәаҭоуп, урҭ рлыҵшәа азинтә хәшьара аҭахоит. Абри атәы аанацҳауеит атәыла апрокуратура ахада апресс-маҵзура. Атәыла аполитикатә партиақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи ааԥхьара ҟарҵеит. 2024 шықәса абҵарамза 19 рзы Аԥсны аиҳабыреи аоппозициеи рхаҭарнакцәа аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит атәылаҿы ишьақәгылаз ауаажәларра-политикатә ҭагылазаашьа аҭышәныртәаларазы. Усҟан ари аиқәшаҳаҭра иалнаршеит аҭагылазаашьа аҭышәныртәалареи Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иалхрақәа рыҿҳәара аԥҵәареи. Аиқәшаҳаҭра ахәбатәи ахәҭаҷ инақәыршәаны, аминистрцәа рнапынҵақәа нарыгӡалароуп ҿыц иалырхыз Аҳәынҭқарра Ахада имаҵзурахь днеиаанӡа. Аха Аԥсны Ахада иалхрақәа аҩбатәи атур аамҭа ааиаанӡа, Аҳәынҭқарра Ахада инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганба, Аԥсны Ахадарахьы акандидат Адгәыр Арӡынба иабжьгарала, аусԥҟа инапы аҵаиҩит аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура ахантәаҩы имаҵура иамхразы. Адырра злаҟоу ала, иҵегьы акадртә еиҭакрақәа азгәаҭоуп. Абасала, Аҳәынҭқарра Ахада инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганбеи аоппозициа ахаҭарнакцәеи анапы зҵаҩыз аиқәшаҳаҭра ӷәӷәала еиларкит. Абри азы аҭакԥхықәра рыдҵахоит Валери Бганбеи уи икәша-мыкәша иҟоу ауааи, абас аҳәоит атәыла аполитикатә партиақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи иҟарҵаз аҳәамҭа. Жәларбжьаратәи аӡынтәи ашкол ашықәс арҵаҩы аусура иалагеит. Сынтәа ари абыжьбатәиуп қәҿиарала ҳтәылаҿы аус ауеижьҭеи. Ахимиа, абиологиа, агеографиа, абарҭ амаҭәарқәа рхырхарҭала рдыррақәа издырҳауеит аԥсуа рҵаҩцәеи аҵаҩцәеи. Уи азы ааԥхьара рымоуп Урыстәылантәи рколлегацәа. Асеминарқәа мҩаԥысуеит актәи абжьаратә школ аҿы ҳаамҭа иақәшәо амедицинатә класс аҳәаақәа ирҭагӡаны. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Амедицина хагәыбылра умамкәа, уи иаҵоу амаӡақәа узеилкаарцгьы уҟам, ииашаны абинт унапы ишакәыршатәу, ииашаны амаҭәарқәа реилаҭәара шахәҭоу уҳәа абарҭқәа зегь ҭырҵаауан аҭыԥантәи аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи. Уи азы Аԥсны аҵара министрра Урыстәылантәи ааԥхьара рырҭеит ашықәс иалагӡаны иалкаахаз иреиӷьӡоу 12-ҩык рҵаҩцәа. Так как я преподаватель биологии, у меня запланировано несколько занятий по первой помощи. Я знаю, что сейчас в эту школу приехало новое оборудование. Это манекены, это определённые аптечки, шины и даже большой интерактивный стол Пирогова, такая огромная панель, которая используется для изучения анатомии. Поэтому на моём мастер-классе мы с ребятами посмотрим, как оказывать первую помощь, поработаем с манекенами и научимся базовым принципам осмотра пострадавшего и определения сознания, дыхания, пульса. Я знаю то, что у коллег интересные работы практические по химии. Вот, они привезли с собой много интересного оборудования, которое, наверное, ребятам будет занимательно посмотреть. Иаҳа химиа амаҭәар уазҿлымҳазар, уи ала адыррақәа урҭоит, иаҳа биологиа уцааиуазар, уи алагьы уеиздырҳауеит, иаҳа географиа акәзар бзиа иубо, уи аҿгьы аԥышәа урҭоит. Урыстәылантәи арҵаҩцәа ирҳәаша рдыруеит, ируаша иақәшәоит. Асеминар аҿы аҳра ауан аӡырҩра. Еиуеиԥшым амаҭәарқәа рыла рдыррақәа еиздырҳауан араионқәа зегьы рҟнытә 100-ҩык рҿынӡа аԥсуа рҵаҩцәеи аҵаҩцәеи. Алабораториа захьӡу иҳамаӡам азыҳәан, ҳара иҳамоу материал ала перекисьома, бинтома, нас ахәыҷқәа убыс рзы еиҭаҳҳәоит. Агьырахь, нас уажәы иддырбоит ахәыҷқәа иҟаҵатәу, ишымҩаԥгатәу, кровотечениақәа аныҟало, иарбан формоу кровотечениа, нас аус шадыруло. Абри аҩыза асеминарқәа ирлас-ирласны имҩаԥыргалар, иаҳагьы ирзеиӷьуп ахәыҷқәагьы, арҵаҩцәагьы, нас арҵаҩцәа, нас иаҳа ирдыруеит азыҳәан, ахәыҷқәа рҿы убас аус рыдырулар, иаҳагьы ирзеиӷьхоит. Даара исгәаԥхоит абиологиа. Ҳара ажәбатәи акласс аҿы ҳантәаз, екзамен биологиа ҳҭиуан, даараӡа ибзианы иаҳҭиит ҳкласс зегь. Даара ҳгәаԥхоит. Ҳара иаҳзеиҭарҳәеит кровотечение аныҟало, уԥынҵа аҟынтәи ианауа ашьа ишааныркылаша, унацәкьыс аҟынтәи ашьа анауа ишарҳәо, абинт шақәырҵо. Арҵаҩы Марина иаҳзналгеит амаҭәар, еиҳа ҳхаҿы иааирц, игәнаҳгаларц. Сэкономистхоит. Амедицина бхадбымҳәалаӡо? Мап. Аха амаҭәар бзиа ббоит, абиологиа. Абиологиа даара бзиа збоит. Ҳтәылаҿы имҩаԥысуа жәларбжьаратәи аӡынтәи ашкол ашықәс арҵаҩы сынтәа бжьынтәуп аусура иалагоижьҭеи. Уи алыршахоит Аԥсны аҵара министрра абзоурала. Уажәазы иара аус ауеит актәи абжьаратә школ аҿы. Имҩаԥысуа асеминарқәагьы мҩаԥыргоит ҳаамҭа иақәшәо амедицинатә класс аҿы. Иузеиҭарҳәо зегь блала абашьа уанақәшәо, аурок иаҳагьы аинтерес аҵалоит ҳәа азгәарҭоит аҵаҩцәа. Ауаҩы ихаҿра аазырԥшуа аманекенқәа, уи иҩныҵҟатәи ицәеишьхәҭақәа лабҿаба абара уҳәа, абарҭқәа зегьы алыршахоит иҿыцу амедицинатә класс аҿы. Дара Урыстәыла ирымоу аԥсшьарамшқәа иҭагӡаны имҩаԥаагоит абас еиԥш иҟоу апрактикатә хырхарҭа змоу атренингқәа. Дара Урыстәыла иаҳа нас шәа ижәдыруеит, рылшарақәа иаҳа ирацәоуп, аҵара процесс иацхраауеит, избан акәзар, ахәыҷы ус баша дтәаны дыӡырҩӡом, ари практикала иара лабҿаба иибо иаҳа абри игәаҿы иаанхоит, иаҳа дархәыцуеит, иаҳа аҵара игәаԥхаратәы убри аҟынӡа нас алшара иоуеит ҳәа уаҩыза агәаанагарага ҳамоуп. Иара усҵәҟьагьы иҟоуп. Еиуеиԥшым амаҭәарқәа рыла Урыстәылантәи иааз арҵаҩцәа хымш асеминарқәа ирзааԥхьалоит аԥсуа рҵаҩцәеи аҵаҩцәеи. Аҵыхәтәаны ишаԥу еиԥш, аҳаҭыртә бӷьыцқәа ранашьахоит. Нала Чхьынџьариа-ԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсни Урыстәылеи русеицура аҳәаақәа ирҭагӡаны ҳтәылаҿы раԥхьаӡа акәны ашкол хәыҷқәа рдиспансеризациа мҩаԥнагоит Урыстәыла агәабзиарахьчара аминистрра иатәу ахәыҷқәа ргәабзиара аҭҵааратә амилаҭтә медицинатә центр. Аҵаҩцәа ргәабзиара аҭҵаара хацыркын Аҟәатәи 10-тәи ашкол ала. Ачымазарақәа ралкаареи раԥырҟәаареи аус иацхраауеит еиҵагылоу аҿар рдиспансеризациа. Аҳақьымцәа 300-ҩык рҟынӡа ахәыҷқәа амедицинатә гәаҭарақәа ирыхрыжьхьеит. Актәи акласс инаркны 11-тәи акласс аҟынӡа 10-тәи ашкол аҵаҩцәа зегьы гәарҭараны иҟоуп. Со стороны офтальмологии, лор-патологии, есть со стороны эндокринологии заболевания достаточно выражено. Очень выражен это дефицит железа у деток, да, по анализу крови мы обращаем на это внимание, но все рекомендации будут даны. Как впервые выявленные есть заболевания, да, так и дети уже с поставленными диагнозами, есть дети, которые уже наблюдаются у нас в центре, соответственно, мы даем какие-то рекомендации. Рекомендации, если необходимы какие-то оперативные вмешательства или стационарное лечение, все рекомендации даются, все записывается в карту и отдается в поликлинике по месту жительства. Дальнейшая будет связь с родителями и дальнейшее, ну, обследование этих детей, дообследование или проведение необходимого лечения. Ахәыҷтәы ҳақьым, аендокринолог, аневролог, офтальмолог, аԥсихиатр, акардиолог уҳәа аҳақьымцәа досу рхырхарҭала ахәыҷқәа гәарҭоит адиспансеризациа аҳәаақәа ирҭагӡаны. В целом очень здоровые мальчики. Видно, что за ними следят, возможно, даже раньше осматривали. И патологий в целом не очень много. Несколько генетических аномалий мы выявили. Если оценивать психическое состояние, то я бы не сказал бы, что какие-то есть особенности, что-то ужасное, что-то плохое. Ну, как у обычных людей, как в обычных, соответственно, других городах Российской Федерации и, соответственно, в Абхазии. Те проблемы, которые имеют место быть, они не выходят за рамки, скажем так, среднестатистической отчетности. В основном у детей младших классов, это первый, второй классы, это нарушение звукопроизношения, нарушение речи, то есть они не выговаривают какие-то буквы, Л, Р, М, там, да, вот. Здесь надо немножечко проявлять бдительность родителям. Ну, у детей постарше, если говорить о грубой психической патологии, то пока я ее не видел, и я думаю, что, наверное, я ее и не увижу, вот, потому что все-таки это общеобразовательная школа. Адиспансеризациа амҩаԥгара иалахәуп аԥсуа медицинатә усзуҩцәагьы. Иара лаҵарамза 30-нӡа имҩаԥыслоит, аспециалистцәа 30 000-ҩык ахәыҷқәа гәарҭараны иҟоуп. Хатә гәаԥхаралатәи аҽгәаҭарақәа Аԥсны аҳәынҭқарратә школқәа 153 рҿы имҩаԥгахоит. Иҵегьы х-гәыԥк аҳақьымцәа Воронеж, Саратовтәи аобласт, Адыгатәылантәи иаараны иҟоуп ари аус аҿы ацхыраара аҟаҵаразы. Амра Зарандиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, жәабаран 18 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ақәа леиуеит, иара убас ақәабаа-сабаа. Ахәылбыҽха ҭыԥқәак рҿы асы леир алшоит. Уахынла 1-6, ҽынла 3-8 градус иԥхарроуп, амшын аӡы аҟәандара 9 градуск. Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала иахыркәшоуп. Шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.